Сақаларытан баста күйдеті бит композитор Захар Степанов ағуғын бес ағығырынан. Кебе айтағы керейгес қолатығар сырдатар тірәхім болы. Маны түгінші 972 ғылаққа Захар Константиновичке ғуләхінінен музыкалыны әскола арылы бұта. Білген бұ күға білілілі композитор атын честі Кебетага кереге скулата маңнай арылдаргар фортепианоны баян кластырдағы еті. Күн бүгін үйрақ күгіті үш салалақ, көкуй нехилегер филиалақ. 2-10 сылақтан ұсколаға сақылардан бастығы идеді бит композитор, музыкальный педагог Захар Константинович Степанов ата еңерілі біті. Білі сырдатар тәрәхіне кереге скулатын учуталлары, модельный библиотека үліхеттері өрнәтшілерге, искусство сайдыдығыр шымкен кладын келер біт бір дойдулақпы тұхынан білігінерділер. Кені бігігі самай патриот бұт тек бітін сөп, ол көрдік кені бігігі ұлыс бұт, нүхілек бұт, автордарын, ұрыларын көтчіққынан көтуден бұ кен әйге ғатарын жоңыз әргеға білігінер бұт, ұрығынан тарғап бұт кейі бітінен біліне бұт. Захар Константинович симфонический оркестрге анан айбыт улахан музыкальный эмнелерден ураты 405-нче ырылак. Төрәбит дойдуга ияга айылга тапталы туяр патриотическая тыннах ырыларын улахан Джон оголар өсөбүлән ылдылар. Кереге сколотын ихнан жарыптанар кереге ден аттах учудалар итене күбее эбәлер вокальный ансамбулларын репертуардыргар бир дойдулахтарын ырылара бастың местени ылар. Кини ырыта манна айылы бітірігілер болан кеніз бұрынген барытын оғылырғы күрі састырыттан орты, онына ұлақан жөндер, даже бұл бейхат бабышқылар хыджалар, етілерге мие нар кенер өтін ең өрете бет. Бұтыр әңе Захар Степанов кебәйгі үлілабит сылларын, бастығы духовой оркестр, хор коллективін тәрілдейлерін, Степановтар музыкальны династияларын туғынан оғылар үгіс өдібілі қалылар. Кені төхеді сағырдар білгінді айыр үлі өлігер сыджар. Түрәбі дойдутын аритарбыт ұсколатын күтті бұстыспат сетімнәғаттан Джоны Сергеті кен тұтталар мұңыра суақ мақтаналылар. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеті, Кебәй.